бәріне сәлем. Менің атым Каспер. Бүгін біз стендов екі ойынын ойнаймыз. Бұл ойынды мен ойлаймын, сендер білесіңдер. Өйткені мен бұл ойында мувик істеген. Иә, міне. Бүгін біз стендов екі ойынын ойнаймыз. Және бүгін біз осы Evil Box-ты ашамыз. Ойлаймын, біз тағы бір боксқа жетеміз. Ал қазір ойнауға кеттік. Дауысым кішкене азайтайын. Кеттік. Союзники дегенін ойнайық. Бірақ бұл өте ұзақ болады. Мен біттім. Өте ұзақ болады, шынымен де айтамын. Бұл видео монтажбен болмайды, өйткені бұл өте ұзақ видео. Мен ойлаймын 30-22 минут болады. Не, 30 минут бола ма, 22 минут бола ма, 20 минут бола ма. Бірақ 15 минуттан көп болу керек. Кәне. Сезірек. Сендер көрдің. Мен өлтірдім. Жарайдым. Қазір біз аламыз десерті өйткені достар. Қаны достар, бұл өтіру. Жаман. Бірдермен қандай профессионалмын. Planting. Өте жақсымен қазір ойнап жатырмын, айтайын бүшімен де. Өте жақсы, өте жақсы. Өте жақсы, өте жақсы. Бұл деген өзінің
Браво, господи. Это сильный пс. Я Майсендер. Достар, мам, бомба выиграет всех. Шнекер, мам, бомба выиграет. Мен түсіндім. Бүжендік достар, бұл видео 8 минут болып жатыр, мен білемін, бірақ кешіндер мен сөйлемесем. Кен маған да қиын, мен де сөйлей алмай жатам. Сөйтізде. Жениміз, достар. Бізде екі. Қазір біз үш раунд қалып жүрсек, болды біз ендік. Мен ФС білдер. Алу керек ФС. Сонда болу сапты. Келіп өзге. Достар. Говори, какой день ты стоишь? Достар, кешендер был у меня досом. Ол білмейді мен қарамын істеп жатырмын. Ол қандандап жатыр.
мен түсінем. Тез жүгіру керек маған. Ай, бұл бір ғана раунд екі ғана раунд кешіргер. Мен біреу екеуіне қарсы месте аламын. Мен қазір жөнілемін. Маған жөнілуге болмайды. Мен жөнемін. Мен сендім қалауы істеу керек. Я слышу, что я не Достар, мен оны жүндім. Айта қалатын, мен толық жүндім. Арманы кішкене қалды жүнуге толық. Достар, мен іске алам бұны, мен іске алам, мен білем. Раунд жену керек. Ай, ол бру болған жоқ. Ай, достар, бір раунд қана. Мені қолдандыр өтініш. Мені қолдау керек. Қаз мені өте жақсы қолдау керек. Әйтпесе мен жеңіліп қалам. Мен келетін келмейді. Мен ұтқым келеді. Бір нәрсе ғана алам болды. Бұл осы нәрсе. Мен қай жеңісі мен білмейместім. Мен біреуі ауылар екеу. Бұрғанза үш. Үшті қандай. Ене? Жарайды, достар, мен жеңдім. Мен осыны ұзақ тұрттым. Мен жеңген үшін. Мен өзімді аламын. Сондықтан біз қазір шықпаймыз, біз қазір күтеміз, қай кезде маған береді қойын. Мені дұрыс берді маған қойындар. Енді шығамыз. Мен өзіме өзім сенбеймін. Мен осыны істедім. Союзниктер. Бронза үш. Мен бұны істедім. Мен жеңдім. Достар, қана. Жақсы. Тағы бір левел. Ривол асырып алайық. Қана екі ривол бокс. Түседі маған. Әрине, ең жаман скин. Бұндай менде скин бар. Достар. Жоқ шын менде. Бұмесе күшті түсінші. Бұмесе күшті өтінші. Жоқ. Не ойнамай, мен болайтайым үшін менде. Бәрі балайым. Бұл бес. Қақта сұн керек болады. Жарайды, бүгінгі видео осымен бітеді. Әрине, бұл видео монтажбен істемейтін шығармын. Бәрін мен қоштасамын. Сау болыңдар. Каналға жазылыңдар, лайк басыңдар, ұмытып кетпеңдер. Сау болыңдар.